Amau gen a le kosong cin maw, a khawm a tung hi mawk ai ciang a tua pen Taiwan a lutna om, a om phial zong tawm, a tawm maw, a tawm ai ciang a mipite pen bel man le kihenna tampi tak om mawk in a, nung deuh man zong kei Mali ka om laitak mah hin maw. In ni li ni tak ko khangno hun nei, khangno hun nei laitak phin sim mah hin cin a, nai 10 le lang kim khawng in a deihtak in a i mite kitam mat penpen ni hun zong hi khan teng kicin maw. Ina 200 val bang kiman cin tua lai zong na om khang ei ngamdang hi USA passport tawh a paite nangawn zong pen i lungsim khat nop lo ve. Bang ci dia i huh theihna la om lian lo maw. I huh theihna la om lian lo ci khawng hi na. Ai hang ina i mipite pen kimat kihenna om ina tua kimat kihenna kawmkal ah Pasian thu bel lunggulh peuhmah bilbel tua ka bang cia ka muhna maw. Ina Malaysia omte bel Pasian thu lunggulh peuhmah hi. In ciang khat lai ah in ka lawmte khat, ka sangkahpih, bang ci dia India ka om lai maw. Ina Qatar ka sangkahpih Sia Thang Ta ci khat maw. In tua tawh zong na kimu thei ina lawmpa bang ina hong genna a pen USA na tun kik ciang ina hong gensak ing a cih ngiat maw. Ina Malaysia pen i mi i sate pen sangkah lo tam peuhmah maw. Ina amau bang a pawlpi uh pan ina bang sia sang bang phuan tua lai amau bang sang ah sang siapi khat zong hi maw. In tua sang lam pen hehpihna tawh deihtak ina USA omte zong a tuamtuam a vei a vei deuhdeuh ten maw. In pawlpi kipawlna pan ei zong ina hi ei bang hi le ZBC a ci maw, ZBC a kei le ei pawl mimal local pawlpi pan ei zong hi ta kipawlna khat peuhpeuh pan i Zomi kipawlna pan hi ta le in i mi sate ding sang lam nasia takin maw i hon theih nadingin tua hehpihna tawh no bang hong hanciam zo le cin ci khat hong gen ina bang ei. In Mali dinmun maw. Mali dinmun hi na. In tua laitak bang pen i Kawlngam hoih lai bang hi le Mali ah ei Zomi bekbek 5000, mi 5000 om zo lo ei ve. In tua nung deuh ina Zomi Nam Ni, Zomi Nam Ni i bawl maw February 20. In tua zong om khang ina zong va kikhawm khang ina maw kikhawm ina mi tam peuhmah ina. In tua lai a kigenna bang ei Zomi bek pen mi 25000 pan 30000 kikawmkal om ding hi cia makaiten pulak hiau maw. In tua zong za khang tua lai pen khangno tampi tak naupang tampi tak om maw. In galkap ding kiman kha le kitai maw kai ciang maw. Tua kitai banah ciang na hi sangkah lo tampi tak maw. In nasem thei te le nasem ina hi nasem thei nai lo laklawh lo te maw te. In sangkah nading pen in tawmkhat sum nei zaw lo ten bel hi bang ci dia UN i vaihawmsakna khawngah ai zong tua bel koih zo sam uh. In tua lo mi tampi takin pen hi ei Kawlngam mite i mah i mite sang ei le ei honna a taktak zong Taiwan a kihong thei hi tuak lo lai ve tua zong a dang bang ci dia hi a lem bangbang a, a lem bangbang a theihpihna tua mate UN pan theihpihna khong tawh amau tua teng tawh hi na deihtak a Malite bang ong lut ina ong sit ina ong man thei lua. Ong man thei lua hi ina. In Pasian ong hehpihna tawh bang ci dia Pasian ong kemkem lai suak bang maw. In amau bang ka paina uh ah zingsang khat zong na pai khang ina sang naupang bekbek pen 180 bang nei uh maw. In tuate bang ei Malaysia a ding ina in tu le tua i sep theih pah ding mimal ahi ta le mate i pawlpi hi le kipawlna ina sep theih pah ding pen sang lam mate. In sang lam hi dan a bawlte na khatte panpih ciang zong en zong hi lai kipawlna khat pan ahi zong ina i business dan in oversee a mate sang bang hon theih ding in Taiwan taka maw. Mali kumpi tawh bang tawh ei hi lam pana a dang khat gen leng i bang ci dia officially a ahi thei ding pen lampi om ahi ciang maw. In tua bang tua hi Sia Thang Ta i ong vaikhakna tawh kizui in maw. In tua amah zong tung khin ci sim tu sa. Tung nai lo amah bel Malaysia tun zong. Tua le dang khat tawh confuse khai. Tua le Mali thu tua dan teng ci ni na. India zong va pha mate. Mali ka pai khit ciang Kawlngam a lut masa, Kawlngam a pen kha khat val le om maw. In Kawlngam a khit ciang India. Kawlgam ah pen koi teng Kawl? Oh, Kawlgam ah pen, Kawlgam zong pen hi, ken Japan ka vanleng le mat ka lei a maw, pawlpi Topa thupha tawh pawlpi tungah lungdam ing maw, pawlpi na 1500 bang pian ah tua teng tawh. In Japan a vanleng le mat mission department pan zong 500 i zong maw, tua ciang mission tun kipawlna pan zong evangelist khat a nong koihna uh tawh, kha sum bang nong pian a te hang lungdam ing, tua tawh pen kei bang vanleng le mat bang Japan a Mali, Mali pan hi lai maw. In tua pen bel amah tam man simpin e, dollar 2000 man, man mawk ai ciang. In, tua lei ina, tua pana Kawlngam ina, tua pen a hang khat pen bang om hiam cih leh, Kawlngam pen amah kigen thei hel lo tun zong, tourist visa khawng zong haksa peuhmah maw. Ina, tua kawm sung mahmah a zong, visa sia ve na, hia lai ah ei Tulsa ah lalpu maw, ei van lalpu ina man siausak ina, business visa ngahsak ina. In tua le kile tourist visa le bel ni 28 kan kiom thei lo. In tua zong ngah haksa hi lai. In tu laitak bang bel pia khol lo hi tuak lai maw. In business visa khawng bang ngah hi tuak ina. In Topa thupha tawh kha khat val om theihna dinga man hong ngahsak bilbel tua teng tawh. In Malaysia pana visa ka ngah cianga Kawlngam a lut, Kawlngam a pen, Zangkong ah nipi khat val deuh om ing maw. In nipi khat val deuh om ing ina, tua khit ciang ina Zangkong ah zong i Gideon Mission sia siamahte kiang zong a munmun zong va pai thei maw. Ina tua lai zong nipi nite zong amau lak zong va mang thei ina. Zangkong a te ai zong a tuamtuam ina i Gideon Mission te ka gen vet ina, tua laitak bang i Gideon Mission te pawlpi tawh om to ta maw. A inn uh hong uh kikhawm e tua ka pawl, kei paina Pacific lian maw, ka paina mun khat bang hi leh. Nipi ni ka kikhopna bang hi leh, bang om hiam cih leh. Amau kikhawm uh, a biakinn uh pen, amau inn hi pah. In tua missionary pa inn hi pah maw. In amau pen, a huang khat zong hi, huang khat zong nei ina, tua huang khat zong biakinn ding ci ina. In a huang neu pian khat maw in. Kei bang, na khawk dih vo, na khawk dih vo, biakinn lam nai kei vo. Ina thu ngen ni ci ina deih taka en, bang ci dia, sum le pai i piak ding om pah lo hang a thu ngenna tawh la hi pawt ei ve, a huang awl teng, amau huang pana huang awl teng lakpih, Joshua dan a kimkotpih kei maw ci khawng hi ina. Bang hang hiam cih leh amau kikhopna inn pen bel deih taka mipi teng kim le pen bang amah a dim hi ta. Ciang a inn uh pen bel deih takin diang leng huang pian mawk e maw. Huang pian mawk ina ci khawng hi ina. In Topa na, Gideon missionary te zong tun kum 10 val bang phak to ciang a pen amau pawlpi tawh ding to ina mi bang pen 50 pana 100 kikawm kal bang kikhawm den pian ta maw, nipi ni sim ina cia. Turan pen bel pawlpi 30, 40 bang om to ta e. In a munmun a Tua le tuate pawl pen amau Christian missionary dan mah open taka hi maw, ahih kei leh hausa Kawl sung lian ci leng maw. Kawl sung. Tua hausa upate i ahih kei leh phungzite i phial zong. Tuate tawh, tuate phalna tawh om in kalsuan maw, a process, Gideon Mission tawh kisai i gengen hang, a cing deuh a, A to Z lian, tua zong, nang kihelna tan, na muhna tan zong a tomcikin, a tomcikin ka cih ciang. Nidang ciang hun ngah le gen kikkik ding a hiang. Ken mimal in bel a bekpi a detail in a bel official in tel in hang in maw. Ai hang amau genna ka zakna tungtawn le kei tungtawn na tungtawn in bel amau in, hi officially, amah i Kawlngam lian a pen tatana nemi ngah nading pen eka pi 200 pan le kisam. Tua khit ciang a tatana nemi a siau thei pan maw. Tua siau i ngah le bek tatana nemi hi pan maw. In tua ding bel siang ngen baih lo, baih lo. Baih lo i cia amau a inn khawng kikhawm uh. A tuamtuam hi na tua pen a kim a pam ten bel a tung lam bel deih lo ve. Deih lo ve suang khawng tua deng a tuamtuam ci khawng om ci mai aw a kim a pam bel bawl theihna om. Ai hang amau, tua amau zat kuat a, a makaite tua maw hi dan a kiho siamna maw. In, i na le mu ci mai di Kawlngam bel. In kiho siamna le a tuamtuam om to ina. Ama ni khat ni nih khawng hi dan a kha nih khawng bel haksa sa maw ina, a kum in zong haksa sa phial uh. Ai hang a tua pen a kum a amau om ta tua lai a mission field a om ta ciang amau ina pongman kikhop to tak ciang a pen a kim pam in zong thei ta. Ua pen bel, Korean te phaya ciang hi ci thei te amau ina hi na hang maw. In tua pen a lulua na le a lulua telsiam ta uh maw. In telsiam in tua dan a, bang ci da kikhawm to thei lel uh a lulua maw. In na le mu tawh hi mai ve maw. In na le mu tawh hi in a kim a pam te. Amah Tapidaw te, bang ci da ei biakpiakna pen mun khat a deih taka hih pa ding pen a baih lohna pen bel a kim a pam a ten baih lo ciang a phungyi dena na gen phungyi te dong baih lo maw. In ciang a hausa te dong baih lo maw. Ai hang a pen i Gideon sia siamahte pen a hoihna khat a amau le pan a om zawh pen tun a kum tampi hi ta i cia tu a om tung pan a pen amau Pasian thu gen uh a tuamtuam hi na ciang a kum khat kum nih khawng mi khat le nih man maw ciang a mi khat le nih pen amau tawh kikhawm khawm uh tua pen house home a house church hi fuan maw. Tua house church pen bel dam a ong gol to, ong gol to, ong gol to a kim a ten dong a lulua. Damdam a sang thei lo. A sang thei lo. Thakhat thu a vat pah lo. Vat pah lo. In tua pen bel a hoihna khat om bilbel maw. A hoihna khat om bilbel na. In tun bang tua house church te pawl pen maw, amau inn ah a tamzaw sia, i ginon siate inn ah hi zaw in ah tua kikhopnate pen bel nipi ni hi ta leh amau kikhop neihte thungetnate hi ta leh maw. In tua pen tun pen inn dim tam peuhmah ta. Inn dim tam peuhmah ta, building pen kisam uh. In tua mah bang zong building zong a nei om, huang zong a nei zong om kiaukiau maw. I ginon kipawlna pan zong, hi khuapi sungte bel inn mun tam man lua in maw. In tuate bel khuapi sung bel inn mun tam kilei zo nai kei na. Hih khuaneute bang hi leh bel inn mun kilei zo zaw maw, khuaneute ka ci ciang a hih, bang ci dia, ei state dangte khawng ahi zong maw, tuamtuamte hi leh bel inn mun a dangte sang kiman zaw in ah, inn mun ai eka zong i neihna tam peuhmah ta ciang a ginon siasia mahte mahmah zong, ai zong ciang a mipite mahmah zong tua nasepnate thupi sa maw, amau inn mun mahmah zong hong pia zing ngiat zong om in ah tun. Inn mun bel om kiaukiau in ah, deihtak a tua laitak bang bel budget khawng om bang hi leh bel a laisai. Building ama ginon siasia mahte inn ding hi ta leh ciang kikhopna ding hi ta leh maw, building lam ding pan nak tam lua hi mai. A hang tua building te bel a thupi sak masa hi sam hangin maw. In ka gen omna tun pen a mipi kikhawm pen ding pen tam peuhmah ta maw. Tua leh nang i mimal in ah na mission paina tua evangelism ci a tua crusade zong ai kei leh Kawlpi bai leh i Zomi pawlpi tuamtuam ai kikhopnate ahi lo maw. Mission lian, Kawl Buddhate laka na kihelna ci ni. Tua taka thu hamsa na tuak ngei a. Na pai limlim teng khempeuh tua guak hi lo maw. Aw. Ci ciang a amau bawlsiatna maw? Bawlsiatna i zong thu hamsa limlim ci mai ni. Nang i tua kha a haksa a om hi a. Na pai in a puanten khong va teng zelzal in a. A khatna ei tun,